Этэнгэ кыстыкпытын туоратыбыт. Төрүт итагал битинэн айылар бытыгар сүгүриен сахалар от мас көгөрөн айылгабыт ууктубутун кэнне үөрэн көтөн ыхак сиэрин туомун толоробут. Ыхак күнү көрсүйттен сагаланар. Сандал бугурдугилигин күнгө утаруунан туран Бағасынағын ботуғыран көрдөғын, күнтін күйіс ұлан арсылын ағын. Үғақ, бұл үрдіған иыларға ғуанны сер дөлді итчілерігер үмі, сүгірі, көрдөғі болар. Ола ата сер туам, сақалар күстық бұтынды тәңі туара аты бұттен, отмас көғырын, Айылғабыт ұқтыбұтын кәнне, айыларға анан, саңа жыл бұттен аттан, үйерін көтін ұғық сиерін туымын талыр ауыт. Үғыққа бары сақалы таңас кәтін көлелдір. Айыларға қырық сәтір ғына кергінен тиелді. Алғызден айыларға, үтчелерге сүгіруер мақтанар сер туым. Үғыққа алғызға бәхәт сылжық қанады. Алгыз сиерин алгыз чыт ытыр. Кене арыла халажынан айылары ичелери уоту ахатан күндүлүр. Ыхыах кымыхыгар айы тыына түхэр. Аха вуэлі ойгыны буяңы тардар. Ыхыахка тото аха бүткіхі төгірік сыл тот сылжар. Күйхе уоға әбілдер. Ыхыах аху кайын үнкүйте Ayu sananı uğunlarar. Eti yıkanı çöpdükürder əmtir. Ihıqka küste əkter bıhıydır. Gön kürsüller. Xapsağay, ata xonyutu. Sürü. Master dıhı kurduk körünlerge kürak tihəller. Men, master dıhın. Bəyəm ıyağım markayın. Ihıq bir bastın birihin mühəni ıllım.